Аттым билигин була кырдьык эппикки курдук саха киинэтигэр интэриэс баар. Холоро булла көрдөххө билигинтэн саха эрэр элбэх киинэ уһуллар уоннаттан уһуллан баран ол киэҥ эйгэ атаххан кинофестивалларга кыттар буолла. Онон дьон билэн эрэр холоро да. Ол хиннер холор үксэ буоллаҕына бу Москваҕа уонна Россияҕа ыллаха да Москваҕа уонна бу Санкт-Петербург курдук улахан куораттарга инньэрэттэн российскай киинэ баар диэн этэллэр этэ. Онтон билигин буоллаҕына бу Саха эригэр өссө үһүс баар диэн этэллэр. Онуттан биллэн көрдөх маннык көрдөххүнэ буоллаҕына ол кинилэр интэриэстэрэ диэн буолла биһи темаларбытыгар буоллах. Туотаххына биһи бу уһук олорор булахпыт дигэр ол Москваттаа Москваттан да буоллун, Санкт-Петербургтан да буоллун ыраах олоробут, бэйэбит туспа олорор курдукпут хардара бу Урал хайатынан ыраах түгэр. Ол иһин буллаҕына хайдар бэйэбит туспа туохпутун культурабытын дьаһайдьабыт. Ол иһин буолла кинилэр ол культурабыт нөҥүө арааһынай бу үһээннэр да буоллун, кэпсээннэр да буоллун, ол киинэ булан таххараты кинилэргэ була дьикти соһуччу быылах. Ол иһин буолла бастатан турар ол интэриэһиргэтэр буоллах. Мен анаабар хаах киинэтэ. Мунатта биллэн турар хаха киинэтэ билигин хаҥардыы дигэр улахан киинэ били эйгэтигэр хайдыга таххан эрэр буолла. Олох диэн олох хайындыбыт киирими табыллыбат то бу бастакы хардыылар. Уонна буллаан оттон билигин бу эдэр ыччаттар, олор бу киинэҕэ хаҥардыы кэлээччи ыччаттар бу били туох диэн бар була. Хаҥардыы хаҕа кинитигэр хайдыытыгар эмиэ онно үлэлиэхтээхтэр, манната үлэлиэхтэр сөп диэн. Холор били туох диэн буолах була бу саха киинэ тайынна бүттэ диэн курдук буолах. Бу өссө даҕаны хайдыы иннитигэр иннитигэр бар. Билигин биолог хайындыбыт диир кыахпыт суох тойдахына бу кэлиҥҥи ити киинэлэр барыта буоллаҕына үксэ үбэ уох да буоллун, били аҕыйах биирдии иккилии буолан устар. Ол иһин биир барыта уопсай хартыынаҕа, уопсай туохха каадырга көстөр. Онуттан ол диэбэккэлэр да бу иһин биир фестивалларга кыайа сылдьыбыт. Онон буоллаҕына туох диэххэ иһин биир хаха киинэтэ инникилээх. Олору буоллаҕына бу өссө төгүл билигин дьэ кырдьык республикабыт да буоллун, ол уопсай Российскай государство даҕаны ити кинематографиятын өттүгэр эмиэ болҕомтолорун уланнар, олорда ол харчы көрөннөр, улахан киинэлэр тахыахтара диэнтэн мин эрэнэбин. Атын бэйэм буллаҕынаттан үөрэммитим. Санкт-Петербургдааҕы университет кино и телевидение ол буллаҕынаттан биһи үөрэнэрбит аҕаната ырааттаҕа дьэ билин. 2001 сыллаахха бүтэрбитим, 5 сыл үөрэммитим. Онно ол аҕана буллаҕынаттан киинэҕэ үөрэх диэн наада этэ. Тоҕо диэтэххинэ буолла онно технологияда атын этэ буолла. Дигэр кинопленка устар диэн олох ыллын даҕаны били туох үөрэҕэ суох хатаммат, хатаммат этэ. Илэтэ бэйэн оннук чугас олонно баар буолуохха наада хайдах да ол хин биир производство улахан кинопленка устар диэн ылы бэйэтэ үөрэх ол иһин буллаан онно мин санаабар онно халаана ол иһин үөрэххэ бараммын үөрэммитим ыраах курукка бэйэм сыал хорук туруорунан ол кэмҥэ буоллаҕына үөрэх наада этэ диэн билигин да наада билигин буоллаҕына мин ол эдэр ыччакка буолла туох диэн һин биир киинэҕиттэн үлэлиэххин баҕарар буоллаххына һин биир тэлбэһэ көрүөххүн билиэххин наада буолла холоро һин биир үөрэх наада диэн тугуй ол бэйэҕин билиҥҥи кэмҥэ көрдөххөттөн интернет хайдан уонна бу технология хайдан билин ол чэпчэки олоро билин да интернет нөҥүө киһи үөрэх булуохха сөп буолла. Оттон биһиэхэ оннук буолбатах да буолла. Интернет уу это онно баран эбэһээт били маастар ол иннигэр били элбэхтик киинэ үлэлээбит киһи бэйэтин тугун уопутун кэпсиир буолла. Маннык айах атын кини кэпсиир эн истээн буолла. Уонна туох боппуруос баарын ыйытаан диэн буолла виртуально да үөрэниэххэ сөп буоллах дигэр. Оны мен анаабатык киһититтэн быһыылаах. Ким буоллаҕына холортон бэйэтэ баҕаран үөрэниэн баҕардаҕынаттан ханна баар билин үөрэнэ барыктар бэт буолла. Эбэһээтинэ Москва, Питер буолбаккарыттан билин омуктуу да биллэххинэ кырдьык Америкаҕа да баран үөрэниэххэ сөп, бу чугастыы Кытайга да баран үөрэниэххэ сөп, Кореяҕа да баар быһыылаах диэн көрдөххө. Диэн тылы эрэ билэргин манна бэйэм баҕалаах буоллаххына киинэҕэ үөрэниэххэ сөп. Ити аан аһаҕас турар буолла диин. Вот биһэх хонук буолта мин ол Санкт-Петербурга барарым даҕаны ханна ыраах баай курдук. Хаһан даҕаны ол улахан куоракка үөрэммэтэх киһи улаханнык токуйдаан барбытым диэн этэбин. Бэйэм хааспын хитэн бараммын манна оскуола бүтэрэр да буолах Отон дьэ арааһынай билигин балаан көрдөххүттэн үөрэх эмиэ наада курдук онтута да суох эмиэ талааннаах буоллахха бэйэм баҕалаах буоллаххынаттан эмиэ эйигин ким эрэ таба көрдөҕүнэ ханна эрэ режиссер көрдөҕүнэ онно уһуллуххуна эп була дигэр но һин биир ол ту уһулларгар һин биир туора школа наада буолуо биир Ону били уруккута туох диэн билин мин көрдөхпүнэ ити ол биһиэхэ хэбиэскэ ким тугунан барааллахпыт ол хэбиэс кыл үөрэнэхтээх диэн дии. Онто билин көрдөххө ол Американы ылан да көрдөххө аҕыйах ыйынан иин үөтэллэр эбит актерскай мастерство. Даже биир ый быһыылаах, э биир ый буолах, биир сыл быһыылаах. Ол американскай систиэмэ бэйэлэрин кинилэр эми туохтаахтар бурукаттан били хайдыбыт туспа систиэмэлээхтэр. Олор онно кинилэр үөрэхтэрэ конечно атын буолар. Но билигин онон көрдөххө да билин барыта ылан көрдөххө Һин биир Америкаттан бар түлүктээһин буолла булах. Ити кинигэлэри ылан көрдөххө, ол урукку хэбиэскэ киинэ умнуллууга бараалла булаах, тул хаһан кырдьык улахан тугу ата булла. Ол Голливуду кытта тэҥҥэ хайдан испит туга ата була. Кино киноотрасль диэххэ дуу, кинопроизводство улахан диэн була суох буолан турбут. Ол иһин буллаҕына билин дьэ ол хайыахпыт Америка эрэ киэнэ хаалла ол иһин кинигэ барыта американскай билин маны ону үөрэтэ-үөрэтэ биһи дьэ бикини устаатыы курдукпут. Да, биллэн турар ол син биир көрөҥҥүн үөрэнэ били хата үчүгэй диэн барыта интернеккэ баар литература да баар быһыылаах олох элбэх баай дигэр бу Кэлиҥҥи кэмҥэ ити Америка таххыбыт кинигэлэртэн ити киин өттүгэр элбэх кинигэ переводтанан эрэр уонна переводтаммыт да буоллах. Уонна тарааһынай туохтар бааллар эбит били маннык видео уроктар. Ол билдэр маастардар буоллаҕына ол бэйэлэрин опыттарын туһунан оннук урок бөтө баар видео урок. Онтон үөрэниэхтэрин сөп. Биллэн турар, ол холоро ханна даҕаны ол үөрэххэ барыахтарын баҕарбат буоллахтарын диэн этэбин. Биллэн турар, ол анараа Москваҕа или Питергэ үөрэнэн барааһын диэн туох. Онно мастерскойдар диэн бааллар холоро. Онно мастерской эн көрөҕүн буолла ханнык режиссер быйыл дьэ мастерской диэн хомуйар буолла. Ол ханнык дьэ маастар улахан били Михалков да буоллун ким Олор буллаҕына дьэ ол кини кини буллаҕына ол туу группаны хомуйар буолла. Ол иһин киниэхэ эн кини сөбүлүөн наада эйигин. Ол аата эн онно киниэхэ сөп түбэһэр курдук дьэ ол бэйэм программаҕын туоххун оҥоруоххун наада буолла. Тэ үөрэххэ киирэр баҕалаах дьоҥҥо этэбин. Онтон буллаҕына иккис суол хардыы буллаҕына туол самообразование диэн бэйэм бэйэҕинэн үөрэнэҥҥин киинэ бэйэм баҕалаах буоллаххына билигин буолла бу хакы иһигэр то элбэх компания суох буолла ол чааһынайдар да элбэхтэр онно биллэн турар киһи киирбэт бу эдэр ыччат кэлин үлэлиир илии атах дьоннор ол иһин буолла оннукка киирэҥҥит баар олох практика бу илэ хараххынан көрөҥҥүн оннук эми үөрэниэххэ сөп онон аан аһаҕас баһака фильмҥа да кэлин чааһынай да компанияларга бул онно киирэн били дьиннээхтик эккинэн хааҥҥынан үлэлээн көрдөххө ол улахан үөрэх дии саныыбын Ону таһынан биллэн турар самообразование син биир бэйэм бэйэҕин ол атын киинэлэри улахан маастардар киинэлэрин көрөҥҥүн ону үөрэнэҥҥин так язык кино диэн бар ол тылга үөрэниэххэ наада диэн билиэххэ наада олоро син биир мировой киноязык диэн бар була олоро ол биһи ол киинэ ол тыл нөҥүө биһи бу киинэни көрөбүт муну өйдүүбүт Холочу омуктар киинэ тусталлар дьоҕулар американецтар иһин бит тоҕо өйдүүбүт ол аата кинилэр ол били этэргэ дылы ол киинэ тылы билэннэр үөрэтэннэр элбэх история буолла мин биир ол киинэн бээһэр төрөөбөтөҕө уже хас сыл буолла уже сүүстэн тахса сыл буолла дии ол тухары дьэ элбэх баа бу киинэ уһуллан уһуллан бэйэтэ тыллаах ол тылын үчүгэйдик биллэххинэ Ол тылы үчүгэйдик бэйэн бэйэн ол тылынан билэҥҥин өссө саҥа тылы таһаарыахтааххын киинэ тылы диэн. Дьэ оччоҕуна Эн убаастанаҕын, манна өйдөнөр, өйдөнөр буолла. Эн тугу этиэххин баҕарбытын, ол бэйэҥ туох идеялааххын, ол киинэ тылын нөҥүө эн дьоҥҥо быһааран биэриэхтээххин. Тан өйдүөхтээх дьон. Ол эн тугу эрэ баҕалааххын. Ханнык баар бу кинигэни мин көрөбүн, ааҕабын. Блин, бу кэлин элбэх поток бар бачы английский ол изданиялар блин диэн нууччалыы переводтанан айараллар. Бу оҕолору бу Кубрик да киэнин көрүндү бу. Мен кэлин бу библиотека хаттахпына, Москвада хаттахпына, бардахпына эбэһэтин киинэ тугара дьыала киирэбин. Манна дьэ ол ымсыырабын маннык кинигэлэр бааллар эбит, атылаһабын. Или там дьиэбэр кэлэн бараммын, онно кинигэ баарын били интернет нөҥүө ат били туохтаха акаастааммын атылаһабын. Или билигин өссө сүдү бар ол наһаа галахан диир булаххана хачайдаан ылааммыт да били аҕайах суммаҕа электронном варианте эмиэ ааҕабын холобура. Онно хаста кинигэлээхпин билигин. Онуттан киһи билигин ол бэйэн интэриэстээх булаххана буолнай литература. Оны ааҕыахха наада өссө. Сорох кинигэлэр элбэх ба кинигэлэр хорохторун батын аахпакка дьон хороҕун диэн чаһытыырабын ханна били кэм баар буолардан ааҕабын. Билин мин бүтэһигим буолааччы тугум сыыран ылбытым братья Коэны диэн лухумба кинигэ таххыбыта. Бамбора диэн ду издательство үчүгэй ба кинигэ эбит. Мин интернет туохха көрдөхпүнэ кинигэ кинигэ ордугун тонарай ол туохха били маҕаһыыҥҥа олорбутум лухумба кинигэ эбит. Маннык сылы бэйэтэ 5 тыһыынчалаах үчүгэй иллюстрациялаах Ымсыыбытын кэлэн мотоһууматыттан халламмын 5 тыһыынча 2 тыһыынча тоҕас ну 5 тыһыынча сыналах бата. Ону мин ол туохтан киирэммин интернет нөҥүө хакаастаарбытым, онтон ыламмын электронным баарын ыламмын хачайдаабытым, блин, pdf бар. Пока тыкыпката хаҕылытын аахпытым, ааҕыам. Тонук интерес бар, биир ааҕаҥҥын көрөҥҥүн Олору братья Коэны киинэлэр бары биллэллэр да билин хаамай билин уһулар дьоннор буолах. Кинигэтэ элбэхтик ааҕын суох буолар. Самообразование диэн. Мен холоро ол 2001 сыллаахха бүтэрэн бараммын били профильный үөрэхтээх курдукпун гынан баран билиҥҥэ тугу да билбэт курдук сананан бэйэбин. Ол иһин буоллаҕына эбээтинэ бу кинигэлэр ааҕабын. Ол аахтахпына тугу хаҥаны билэр курдукпун та миэхэ интэриэс тоойдоххуна бэйэм идэм буолла. Ол иһин мэлдьи бу киинэҕэ үлэлиир буоламмын киинэ эмиэ тугу биэрэр били киһи билбэт элбэх буолла. Ол иһин буоллаҕына бу киинэ нөҥүө холур атын даҕаны чэ буоллун ол эбэһээтинэ киинэ эрэ буолбакка атын темаҕа мин эмиэ үлэлиим. Ол темаларбын арыйарбар бу киинэ көмөлөһөр.